Hello loite ho, nadam jing u hinam? Tuni hin jong Korean movie Recall kiti 2023 kum a kirelease part 2 chu ana sei tau hite. Police tenin hilai mun adalhah hun jou alangkhat langa numeinun athilto ho jeh a chun tija pumpum in ajipa Jihon koma chun hiti hin ana sei tai. 7 floor a um room number 706 a umpa khu thi ding ahitai, hijeh a chun police ho koma report pe hite atin phone abol got tan ahile, ajipa Jihon in phone alahpeh in, nathusei chu ipi ham, tuchan gei hin aboi ima aum naipoi. Ahung um ahi jongle kin vesui nange, nang chomkhat kichol in atin, imutna lou aneh ji chu numeinu Sojin ana nehsah in ahile, numeinu jong ana imu lha tan ahi. Hiche nia a imut jana ahung khah a chun ajipa ana umlou phat in, hoiya ache hidem tin pam langa chun ahung doh tai. Chuin numeinun lift 7 floor langa ache chu amu phat na chun ginmona khat anei jeh in, amanu jong chu 7 floor langa um room number 706 kom lang chun ol ol in ana che phei tan ahi. Lungdon umtah khat chu room sung langa kona chun numei khat in nei kithopiuvin ne tia ahin sei. Numeinun ajah a chun ati aja in, kot hondoh a kithopi ding ham ahilouleh ipi bol ding ham tin amanu jong ana kigel tai. Hiche pettah a kot ahung kihon jeh a chun ahung doh dipan numeinu amu louna dingin mun thim lai khat a chun akisel tan ahile, alungmit a amu tabang chun lukhuh kikhuh khat in suitcase khat ahin kaidoh chu amu tai. Athim jeh in hichepa chu koi ahi ham ti numeinun ana hethei pon. Chujongle hichepa chun tola thil khat ahin khihsah a, akilah jong chu numeinun ana mu tan ahi. Chujouvin Jihon in gari ahin tol, signal anga laitah a chun aumchan le lukhuh akikhuh akivon dan ho chu numeinu Sojin in amupa toh chun ana kilou lheh jeng tai. Hiche pettah a chun security khat ahungin Jihon koma, Sir, nang unit 1005 a um nahi hilou ham? Hiche hi koiham khat in elevator a kona ahin mudoh ahi tin box khat chu ana pe tan ahi. Jihon gari sunga suitcase khat kikoi security pan amu a chun dah keu keu in ana ve in, injoa numeinun amupa lukhuh kikhuh amel hetlou pa chu ajipa hi ana hiding ahitan. Box sunga chu ipi um a, amapa hi hoilai che go ham ti chu ihin het vah dingu ahitai. Hiche jou chun Jihon in agari chu mun khat in akhamin box chu ave tan ahile, office langa kona ahin thot u lift a kona ahung lhaidohna a ana khihsah thil chu ana hitai. Hichun Jihon in box chu ahong doh tan ahile, Sojin le pasal khat lim kikap bom amu a chun, hiche lim chu Sojin in jong mu tante ti ahet jeh in lunggimna maiso ana pu tan ahi. Numeinu Sojin in lim akikap bompi pa chu koi ham chule ipi jeh a lim ana kikap bom hon ham ti chu tuchan gei hin hetthei ana hi naipon. Eihon ihet u chu ahile, numeinu Sojin in phat chesa ho ageldoh theilouna ahi, Jihon kitipa pansa a thil khat a-im e ti hi ahi. Jingkah kho ahung vah, numeinu ahung khah a chun ajipan amani dinga breakfast ana sem chu amu in, achuti vang a chun jana thilsoh amu dungjuiyin ajipa chu ginmona khat ana nei tai. Hichun numeinun ajipa koma janlhah a chu hoilai nache ham tin adong tan. Hitia adohna jeh chu ahile, a-imut ahung khah a ajipa akoma ana umlou ahin, chujongle amani umna a patna lift mangcha a 7 floor jona mi khat ana che amu jeh jong chu ahi. Hichun ajipan nui siusiu in numeinu koma, janlhah a nakoma ka imut chu la ipi nati ham tin ajou jou chu ahin sei tan ahile, alangkhat a numeinun athusei chu ana tahsan pon, ginmona khat vang ana nei jing tai. Hiche jeh chun ajipa natonga achedoh jou jou a chun, na ana tohna art school a chun ache in, khatnu toh chun akihoulim hon in ajipa chungchang thu chu ana dong tan ahi. Numeinun hitia ahin doh phat chun khatnun, najipan nahin voh kit hitam atin, atahsa chunga chun avohna dang ho chu ana hol lele tai. Khatnu umchan a kon chun numeinun phat masa a ajipan hitia hi ana voh ji hidem tin ginmona ana nei kit tai. Khatnun ahin seibe na a chun, hilai muna natoh kangah ding ahi nati nia chu, najipa toh kikhen ding thu jong nasei ahin, aumchan kikhel dan ho jong nahin hetdoh phatna depression lou jong nana neh ahi tin ana seipeh tan ahi. Hichun numeinun pasal dang khat toh lim akikap bom amu phatna chun khatnu koma, achuti ahileh hiche phat laitah a chu pasal dang toh kana kihet kha am tin ana dong tan ahi. Khatnun ahin donbut kit in, hiche lampang vang chu kichen tah in kahepoi, ahivangin najipan nana gingmo e ati tai. Nangnu hi ipi nati mong mong ham, box kahin thot jong chu namu hinam tin adongin ahileh, chujouva numeinu in ahung kile a chun box chu ana hol lele in security pa chu ana dong tan ahi. Hichun security pan box chu najipa kapetai atin, numeinun jong itia napeh ham tin adong kit tan ahileh security pan jong, janlhah pung 2 vela chu kapeh ahin, hoiya che ham vang kahepoi, suitcase jong akipoh e tin ana seitai. Security pa thusei ajah chun numeinu alung akimin, janlhah a amupa chu ajipa hi mong mong ding ahi ti hi amanun jong kichen tah in ana hetan ahi. Hiche thu ahin het phat chun numeinu jong in langa gangchel in ahung kile in, ajipa suitcase sunga ipi jao ham tin avetan. Chujouvin ajipa sakhao ho lah chu amai lele tan ahileh, jana lukhuh kikhuh melhet lou pan akhihsah atola kona alah chu ajipa sakhao a ahin maidoh in, jana amupa chu ajipa mong mong ahi ti chu ahin hetai. Alangkhat a Jihun ajinu Sojin toh Canada lang jona akinna thei chana ana chena ding hun a chun flight ticket akah chu ahung kimu in ahi. Jihun in ajinu phone a location device tracking ana koi jeh chun hiche pettah a police station a ajinu Sojin aum e ti chu ahin hedoh tai. Achuti phat in amapan jong kino chengin police station lang chu ahin jonin, alangkhat langa numeinu in detective teni koma athilmu ho jouse chu ana hetsah in ana seipeh tan ahi. Hichun numeinun suitcase sunga um chu 706 a umpa ahi ti jong chu ana seiyin, numeinun aseina ahin, ahung lhung ding thil ho kalungmit a kamu ji e ti thu jong ana jao jeh in, Detective Lin athusei chu ahithei lou ding thil ahi atin ana tahsan tapoi. Achuti ahileh mithatpa chu nahet nam tia ahin doh kit hun a chun, numeinun amel chu ana het lou jeh in, ajipa sakhao a ahin maidoh chu vetsah a kajipa ahi tia ahin seigot na chun, ajipa Jihun police station chu ahung lhung tan ahi. Numeinun Jihun amu a chun tijatah in ama hi ahi, Unit 706 a um thatpa chu apartment a kona ahung doh jong abona kamu soh kei ahi tin ana seitai. Hichun Jihun in numeinu koma, doctor ho thusei chu nahei hitam, nathilmu ho chu atah a asoh khatcha aumpoi, nalunggel a nalungmit a namu ahi bouve. Hungin in langa che tate tin ana kou tan ahi. Detective Lee in Jihun akhel tan in, Sojin hilai muna aume ti hi ipi ti nahet ham tin adong tan ahileh, Jihun in aphone ahin ladoh in detective pa koma, Sojin accident atoh jouva kipat a hi aphone a tracking device kakoi jeh a kahet ahi. Hiche asei jouva chun kajinu kakipui thei ding hitam sir tin ana sei kit tan ahi. Hichun Detective Lee in najinun complaint abol phat na akhol ding chu keiho kin ahi atin, amaho jong Unit 706 langa chun ahung tauve. Amaho jong Unit number 706 a ahung lut uva chun, phat sot tahpi koima ana umlouna ahi jeh in thil khatcha jong ana um tapoi. Thil umdan ho numeinun jong amu a chun kidang ana sah lheh jeng tai. Hichun numeinu in thilsoh jouse kamit tah a kamu ahi tia asei kit vang a chun, Detective Lee in hilai room chu phat sot tahpi a pat a koima umlou ahi ti chu aman jong ahin hetan ahi. Thil umdan ho ahin het phat uva chun Jihun in Detective Lee koma, kache thei hon hitam tia hilai mun adalhah got hun a chun, Jihun chu ana khamin, ipi dinga 13 nijana building kisahna langa nache ham tin ana dong tan ahi. Jihun in ahin donbut in, tuni thilsoh toh hiche thu chu akijopmatna khatcha aumpoi, kadonbut jong angaipoi tin hilai mun chu ana dalha tai. Hitichun numeinu Sojin in athilmu ho chungchang a hin alhuh ana sa lheh jeng tan, ajeh chu thil amu tengle atahtah tobanga amu jeh ahin, ahin hol ahin khol tengule khatcha ana mu jilou u ahi. Chuin Jihun in numeinu koma, nini joule Canada iche ding ahitan. Nalungthima um ho ha gel behseh angaipoi, kichol komin atin, imutna lou ana neh jeh chu anehsah tai. Hitichun numeinu jong ana kichol tan ahi. Ajipan hilai mun adalhah jouva chun imutna lou aneh chu akama konin ahin ladoh in, athilmu ho jouse atah ipi ham ti kholdoh ding ati jeh a chun lift a chun noilama ahung kumlha tai. Hichea 9 floor a kona pasal khat mi toh phone a akihou noilang kum ding atia lift a ahung toulutna chun numeinun alungmit in thil khat ana mu kit tan ahi. Hichepa chu koiham khat in avoh danin amun, amanun jong athilmu chu atah ahi kha dem tin khatpa nung chu ahin jui tan ahileh, athilmu bangbang a chun anung ahin juipan lon asah joulou jeh a, alon lahna pa in avoh chu ahung toh kha tai. Athohpa chu koidang hilouvin numeinu Sojin in lim ana kikap bompipa chu ana hitan, ama hi koi hi ham ti chu chomkhat jouleh ihin hetvah dingu ahitai. Hichun lonpipan khatpa koma chun, nasumbat ho jouse jan tokah a nahinsah angai e atin hilai mun chu ana dalha tan ahi. Thil umdan ho jouse numeinun gala pangin ana mun, khatpan jong numeinu amu a chun akoma achenan hitihin ana seitan ahi. Kahin holna asot tai, hoilaiya um momo nahim atin, a flat na chun ahin puiyin room sunga lut dinga chun aseitan ahileh, numeinun jong thil umdan chu atah ipi ham ti ahet nom jeh in room sunga chun ana lut tai. Chuin numeinu Sojin koma hichepa chun tua ding hin aphatai, jan pung 9 le building akisa ban langa chun kimuto hite tin ana seitan ahi. Hiche thu numeinun ahin jah a chun alungmit a, hichepa chu building umna langa koiham khat in voh kit a avoh a, atha amu phatnin, building umna langa chelou dinga chun hichepa koma chun ana seitan ahileh, hichepa chun numeinu ahin donbut in, nathusei chu kei nasuh kichat got ham, ima ti ponte tin hilai mun chu ana dalha tai. Hichun numeinun athilmu ho jouse chu ipi ham tin alung ana dong lheh jeng tan. Chujouva room sunga um letter ho ahin sima kona chun akimupipa chu Jihun ahi ti chu ahin hetan ahi. Letter jouse jong ama le Jihun min ngan changa hung kithot ahi ti chu ahin hedoh tan. Chukit jongle abanga lim kit a ahin mudoh a kona chun tijat le lungdonnan adim jeng tan ahi. Ajeh chu tutua akimupipa toh chun akichenna lim hon banga chun ana kitah in, adindan hon jong aboi ima aumpoi. Part 1 a kichenna lim khat imu toh chun ana kikhe lheh jengin, hichea kona chun numeinu in thil umdan ho chu athemthem in ahin hethem tan ahi. Numeinu Sojin in akichenpipa chu tutua akimupi Jihun kitipa chu ahin, phat sot tahpi Jihun dana ana kisei, numeinun ana umbompipa chu mithat ahi ti hiche nia chun kichen tah in ahin hedoh kit tan ahi. Mithatpa chu ipi dinga Jihun dana kiseiya numeinu Sojin chu alungset dana um ham? Chule numeinu thilmu hi phat chesa ham ahilouleh ahung lhung ding ham ti ho hi ihin hetvah kit dingu ahitai. Abansena Detective Lee in building vesuipa chu akimupi in hitihin ana seitan ahi. Thil amange nati ho chu nangin athemthema naguh mang hilou ham, naga kihetmosah kit. CCTV a abona kamu ahitai. Hiche thil dealer pa koma kagache uva jong chun, thil naguh seh le CCTV footage ho nasumang ji e ti jong kichen tah a kahin het u ahitai. Chuti ta jongle ipi dinga hiche ni jan khat a chu CCTV nasuhset ham tin ana dong kit lhon tan ahi. Chuin tehsepon tija pumpum in CCTV vang chu kei suhset ahipoi tia ahin sei a kona chun, gucha chu tehsepu ahi akichen tai. Tehsepu thusei a kona chun CCTV suse chu mi chomkhat ahi ti chu hetthei in ana um tan ahi. Tehsepun aseibe na a thudang chu achomin koi u hitin, hiche ni jan a chun koiham khat kamu e tin ana seitan. Hiche amu chu koiham vang akisei naipoi. Alangkhat a numeinu Sojin building kisahna lang construction site amun ahetlou jeh a chun, ajipa office kikhana langa chun ahungin ahile, hiche mun chu ahin hetdoh phatnin amanu jong agache tan ahi. Numeinu hilai mun ahung lhun a chun, Jihun dana kiseipa gari jong chu ana kinga in, chukit jongle alungmit a chun building a kona ahung kilelha tobang chu amutan, Achuti phat in police ho phone abol in hiti hin ana sei tai. Sir, tutua hi mi khat thi ding ahitan, nangin vang kathusei hi tahsan pon nate. Kei tuhin building kisahna langa chun ka um e ti thu asei. Detective Lee in ajah a chun kidang ana sah lheh jeng tan ahi. Ajeh chu ahileh, alangkhat a tehsepu in hiche building thu chu ana sei ahin. Detective Lee in tehsepu koma, hiche nijan a namu chu Jihun ham tin adong tan ahileh tehsepu in jong gari ahin tol chu ama a vang chu ahin, lukhuh ho akikhuh jeh in koi ahi ham vang kichen tah in kahepoi tin ana sei tai. Hichun Detective Lee in tehsepu chu CCTV a amu hun lim chu avetsah tan ahileh tehsepun henge, ama hi kamu ahi. Ama vang hi amin Jinhu ahipoi, Sinhu ahi bouve tin ahin sei kit tan ahi. Hiche a kona hin Jinhu dan a kiseipa amin tah Sinhu ahi ti chu ihin hetauvin, amapa chungchang hi abanban a ihin het dingu ahitai. Alangkhat a numeinu Sojin inchung langa ol ol a ahung kalna a chun, koiham khat in aji tahtah pa Jinhu atha chu amutan. Hiche mithatpa chu ahung kiheidoh tan ahileh, ajipa Jinhu dan a kisei, Sinwoo kitipa chu ahitai. Hichun Sinwoo in numeinu jong chu ana mun, hilai mun dalha dinga chun ana sei tan ahileh, numeinu jong tija pumpum a chun ahung jamin, mun khat na chun ana kisel tan ahi. Chomkhat jouva Sinwoo ahungin numeinu koma, hilai muna sottah i um ahileh boina ito ding ahi, hungin chetate tin ana kou tai. Hichun numeinun akivenna thei dingin thihtum khat ana kichoi in Sinwoo koma, neihin nailut hih in, ipi dinga mi natha ham? Nathapa hu Jinhu hilou ham? Nang koi nahim tin ana dong tan ahi. Sinwoo in ahin donbut in, amasan inlang kile hitin, thil umdan ho jouse ana seipeh nange. Canada ichena ding hun jong nini bou akivat tan. Khulang kilhung le thil jouse hi kichai tante, chujongle kathilbol ho hi nang ding ahi bouve. Ahivangin numeinu Sojin in nang mithat nahin, ipi ti katahsan ding ham tia aum laitah hun a chun, Detective Lee hilai mun chu ahung lhungin, Sinwoo chu meithal a ana doiyin ana man tan ahi. Athilmu ho jouse chu Detective Lee koma chun numeinun ana sei tan. Chujouva Jinhu thilong umna langa chun numeinu ahung tan ahileh, thilong chu ana um tapoi. Achuti phat in numeinun jong kidang asah in, hiche thilong chu kamu mong mong ahi, neitahsan uvin atin, alunghan jeh a chun thil ho chu ana sep thang tai. Numeinu umchan Sinwoo in amu a chun, amanu hi dammo nalai ahi bouve, hilai muna thilong khatcha aumpoi, nilhadoh kom hon in tin ana sei tai. Hitichun numeinu Sojin in athilmu ho toh alunggel ho toh ama le ama akidatma phat in, suitcase sunga um sehcha khat chu ahin la in, thilong umna lang bang chu ana jep chim pan tan ahi. Achuti phat in Sinwoo ahungin numeinu chu sehcha ahung lahpeh tan ahileh, numeinu athilmu ho chu atahtah ahilou phat in amanu jong thipchan a chun ana tou tai. Hitichun Sinwoo in numeinu Sojin chu inlanga pui ding ana ti tai. Hichun Detective Lee in ana khamin, amanu chu najinu hinam, CCTV ho jong nang nasuhset hilou ham atin, sehcha a bang ho chu aga jep ma ahileh, asunga mithi khat kikoi chu detective pan ahin mudoh tan ahi. Hilaiya athipa in pung akibu numeinu Sojin in amu a kon a chun ajipa ahi ti chu ana kihet tan. Lungdon umtah khat chu ahileh, injo a min that bep ma tua ipi ti bang sunga um ham ti hi ahin, hiche ho jong hi abanban a ihin het dingu ahi. Sinwoo chu police hon ana man tauvin, thilong ladoh dinga chun forensic ho ana kou tauve. Hitichun numeinun ahinkhoa thilsoh ho chu ipi ti ham ti ana hethem thei tapon, chujongle alungmit a ahin thilmu ji ho jong chu phat chesa ahinkhoa ana tosa ham, hiti ho tobang ginmona khat ana nei jeh a chun Detective Lee koma atah ipi ham ti hetdoh ding adei jeh in, Detective Lee koma Sunwoo khatvei kimupi nge tin ana sei tai. Hitichun tunia Recall Korean Movie Part 2 isei u chu hichan hin akichai tai. Isei sung uva seikhel, seival, seilhinglel aum ahile, ana kihethem to, ana kingaidam to cheh u hitin. Hiti ho tobang thusim ingai nom uva ahile, subscribe bol lou lai hon subscribe ana bol u hitin, like, share, comment jong ana bol u hite. Abana Part 3 toh ikimuto masang uvin ana damsel sel u hitin. Hiche thusim hi jingkah na ngai ahile jingkah pha, sun a na ngai ahile sun pha, jan a na ngai ahile mang pha.